Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Журавель Никитина дина керла таӀзар, Нохчийчохь байинчу нахах елла компенсацеш, Американ талламхойн Яндарбиев Зеламхаверх лаьцна хаамаш. Цунах а, и доцчух а лаьцна дуьйцур ду шуна Маршо радион 91-чу подкастехь ас, Эрсано Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь, хӀоттае кхунна лайк, язъе комментарий, цо шорйийр ю вайн аудитори. Ткъа хӀинца керланаш. Политикан тутмакхна Журавель Никитина 13 шой ах шой тоьхна набахтехь даккха Волгоградан кӀоштан кхело, пачхьалкхана ямартло йина цо аьлла. Хьалхо 3 шой ах шой кхайкхира цунна Къуръан дагорна. Цунна дуьхьал керла гӀуллакх долар хиира гӀадужу-беттан юьххьехь. Яккхаза йисина хан лерича, кхелан сацам ца догӀуш, колонехь кхин а 14 шо даккха дезаш ву иза. Официалан версица догӀуш, гӀуллакх айдар бахьана делира жимачу стага Украинан кхерамзаллин сервисан юкъахь болх бан реза хиларх. Стохка зазадоккху баттахь царна видеош яхьийтина хилла цо боху, цхьана эскархойн декъера тӀеман кеманаш дӀахьош йоьдучу машенан маршрут гойтуш. Оцу тӀехула цунна колонехь даккха тоьхна 13 шой ах шой доцург набахтера араваьлча, кхин а цхьана шарна цунна дӀасалеларна дозанаш а тоьхна. Цунна таӀзар кхайкхош ши кхечо дӀаяхьа бен ца ийшира. Хьалхарниг хӀоттийнера лахьан беттан 14-чохь, ткъа шолгӀаниг йоьдучу кхелан сацам бовзийтира. И процесс дӀаяьхьира къевлинчу рожехь. Журавель бехке хиларх тоьшаллаш нахана хьалха ца гайтира. Къуръан дагорца санна, жимачу стагана кхел йира цо ша динчу тоьшаллин буха тӀехь. Уьш цуьнгара дехна хила тарло тӀаьхьа ницкъ бина. Муха делахь а, бехк тӀелацар тоьаме дац, зулам дина хилар билгалдаккха, бохура политикан тутмакхаш гӀортор яр цӀе йолчу проектан бакъонаш ларъярхоша. Журавель Никита вина ГӀирмехь 2004-чу шарахь. АхгӀайренан аннекси йинчул тӀаьхьа оьрсийн кадетийн школехь дешна цо. Цул тӀаьхьа Волгоградерчу университетехь а. Мукъачу хенахь курьеран болх бина цо. 2023-чу шеран стигалкъекъа-баттахь и лецира. Бехке вира маьждигна хьалха Къуръан дагош видео яккхарна. Оьрсийчоьнан талламо дийцарехь, Журавель лелаш хилла Украинан къайлаха сервисе тӀедилларца. Бакъду, и тӀечӀагӀдина дац, Къуръан дагочу видеона и билггал гунахь хилар санна, видео тӀехь гуш вац и дӀаязйийриг. Цкъачунна къаьстина дац хьан тӀехьаьхна хилла жима стаг низам дохо. Цхьана версица, уьш шаьш ФСБ-н белхалой хила тарло. 2023-чу шеран бӀаьста Журавель, цуьнан гӀуллакх Москвана тӀедилларца Нохчийчу дехьадаьккхира. И Оьрсийчоьнан бехктакхаман процессан кодексан низамаш дохош доллушехь. Дина боху зулам талла дезаш дара и хиллачу меттехь, Волгоградехь. Соьлжа-ГӀаларчу СИЗО-хь гӀишлонна хьалха Журавельна дуьхьал бевлла нах а бара. Меттигерчу Ӏедало вовшахтоьхначу акцин декъашхой. Цара маьхьарий деттара, мехкан кхел е цунна бохуш. Стохка аьхка лаьттачу Журавель Никитина йиттинера Нохчийчоьнан куьйгалхочун цу хенахь 15 шо долчу кӀанта Кадыров Адама. Кхиазхо жоьпе озочу метта пачхьалкхан совгӀаташ а, дарш а делира цунна. Кадыров Рамзана бохура, шен кӀант СИЗО-хь дуьхьало ян ницкъ боцчунна еттарца дин, Делах тешаш нах Ӏалашбина аьлла. Цул тӀаьхьа Журавельн гӀуллакхехь вон лайнарш бу аьлла дӀакхайкхира нохчийн 13 имам. Кхелан кхеташонехь цара даре дира массо а бусалбачу нехан синош зенаш дарх, Къуръан дагочу видеона шайна бинчу Ӏаткъамах, ткъа комментари ца йира СИЗО-хь жимачу стагана еттарх лаьцна. Кху шеран чиллан беттан 27-чу дийнахь Соьлжа-ГӀаларчу кхело 3 шой ах шой хан кхайкхира Журавельна, Къуръан дагорца доьзна гӀуллакх бахьана долуш. Цул тӀаьхьа и бехке хилар тӀечӀагӀдира динан нехан синхаамаш сийсазбар, дин ца дезар бахьана долуш харцхьа лелар аьллачу артиклца. ХӀинца цу тӀе шалха терахь долу таӀзар тӀетоьхна цунна, пачхьалкхана ямартло ярх лаьцначу артиклца. Бакъонаш ларъярхочо Черкасов Александра Журавельна керла таӀзар дар дузу ницкъаллин структураша цуьнах шайн хьашташца пайда эца лаарца, шаьш зулам гучудаьккхина аьлла дӀахьедан Ӏалашонца. Человек — это предмет строгой отчетности. И выпускать его карточку. Оьрсийчоьнан ницкъаллин структурашна гергахь шога чот ян еза, шен чохь са доцу хӀума ю адам. Цуьнан карточка карара дӀахецар стенна хоьцур дара, юха а цунах пайда эца аьтто хилча? Адаман кхоллам, цу тӀехь шаьш кагбина хилар, хӀинца цунна кхин а еха хан тохар цхьа хила дезарг санна тӀеоьцу, хила дезарг санна лору. Цо гойту вай исбаьхьа пачхьалкх стенга кхочуш ю. Хетарехь, сирла кхане йолчух тера ду исбаьхьа эгӀна хан. Журавельна керла таӀзар кхайкхинчу дийнахь хиира Волгоградан кӀоштахь ямартло яр аьллачу артиклца долийна кхин цхьа гӀуллакхах лаьцна. Иза 20 шо долу меттигера вахархочунна дуьхьал айдина ду. Къайлахчу сервисо цунна цӀе йоккхуш яц цкъачунна. ФСБ-но бинчу хаамаца жимачу стага ахча дехьадоккхуш хилла Украинан эскаршна лерина. Хьалхо лахьан баттахь бакъонашларъярхоша тоьшалла дира, мел кӀезиг цхьадолчу хьелашкахь бахархой цу кепара Оьрсийчоьнан низамаш дохорна шаьш ФСБ-н белхахоша юкъаийзош бу бохуш. Социалан машанашкахь къайлахчу сервисийн я Украинан эскаран векалш ду шаьш бохуш лела уьш нах Ӏехош. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Нохчийчуьрчу кхело цхьана декъехь къобалйина 2000-чу шарахь шайн гергарнаш хӀаллакбар таллаза дитина хиларх шина доьзало чукхачийна латкъам. Оьрсийчоьнан талламо 20 шарахь сов гӀуллакх тесна латторна хӀоранна 200 эзар сом компенсаци елла ялх латкъамхочунна. 2000-чу шеран гезгмашин баттахь Джалкха-Юьртарчу бахархошна карийра Вагапов Адаман, Таймасханов Мухьаммадан, Усуев Шарпудин декъий. Оьрсийчоьнан эскархоша дӀалаьцначул тӀаьхьа тӀепаза байина лоруш бара уьш. Декъий дӀадоьхкина хиллера минаш йоьхкинчу хьуьнан асанехь. Таймаханов, Вагапов цхьана ор чохь вара, царна тӀехула делла жӀаьла а дуьллуш. Усуев царна 20 метр генахь хиллера. Цу кхаанна тӀехь Ӏазап латтийна билгалонаш яра, билгалдаьккхира бакъонашларъярхоша. Нохчийчуьрчу Гуьмсан кӀоштан прокуратуро бехк-зуламан гӀуллакх долийра стаг верна, байинчийн гергара нах вон лайнарш хиларх тӀе а чӀагӀдира. Царна юкъахь Таймаханов Мухьаммадан пхи бер хиллера. Амма 2000-чу шеран лахьан баттахь таллам бар сацийра. И сацам юхабаьккхинера 12 шо даьллачул тӀаьхьа. ХӀетахь дуьйна таллам бар кхин а масийттаза юхадаьккхира, юхадола а дира. Нохчийчоьнан лакхарчу кхело къобалдира и нах байар эвсара теллина ца хилар ницкъаллин структурийн ледарлонна ду аьлла. Сочера апелляцин кхоалгӀачу кхело а цхьаьна тӀечӀагӀбира и сацам. Цу гӀуллакхан картотека карийра тхан редакцина. Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн къоман талламан урхаллера рапорт кхаьчна Bloomberg агенталле. Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимирна дозанал арахьа беха политикан оппоненташ байарх лаьцна. Цу тӀе хьахош ву Ичкерин президентан декхарш кхочушдеш хилла Яндарбиев Зеламха валар. 2006-чу шеран документ Американ къоман кхерамзаллин талламан урхаллин дирекцино цхьана декъана гучудаьккхина хьостан журналистан дехаршца. Цу тӀехь 2006-чу шарера схьа дуьйна байина цхьамогӀа нехан цӀераш ю охьаязйина. Талламан хетарехь и нах хӀаллакбина Оьрсийчоьнан къайлаха сервисо Путинан омра луш. Дуьххьара цу тӀе хьахийна гӀуллакх ду 2004-чу шарахь Къатарехь Яндарбиев Зеламха верна масех Оьрсийчоьнан тӀеман къайлаха сервисийн белхахочун кхел яр. Зулам динарш хилла Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин ГРУ-н белхахой Белашков Анатолий, Богачев Василий. Белла дӀабовллалц набахтехь яккха хенаш туьйхира царна. Амма дукха хан ялале уьш Оьрсийчоьне дӀабелира. 2006-чу шарахь таӀзарш кхочушдаран федералан урхалло дӀахьедира, уьш стенгахь бу шайна ца хаьа аьлла. Яндарбиев воцург цу кехаташ тӀехь хьахош ду 2006-чу шарахь Лондонехь ФСБ-н белхахо хилла волу Литвиненко Александр кхалхар, яздо Маршо радион оьрсийн сервисо. Иштта Оьрсийчоьнан къайлаха сервисийн болх бу аьлла дуьйцу цу тӀехь 2012-чу шарахь Британехь Оьрсийчоьнан совдегар Перепеличный Александр валар. Цул совнаха цу документо хьахош ду 2015-чу шарахь Луганскера сепаратист, Бэтмен тобан буьйранча Беднов Александр кхалхар. Беднов чохь хиллачу гӀагӀ диллинчу автобусан тӀе герш диттинера цхьа наха. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира хӀора кӀирнахь Маршо радионо арахоьцучу подкастан 91-чу эпизоде. Баркалла шуна тхоьга ладогӀарна, язло тхан агӀоне, даим тхоьца зӀенехь хилийта. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шун.